Count. 1, count. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, shoulder. Tayo ka. Tayo ka ng ayos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa likod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ito. Dito. Atras pa. Atras pa. Oh, ready? Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa pa. Sa kabila. Siyan. Ito. Ito ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa. Pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wait, jump pa. Siya, jump. Dito. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gusto ko to. Go. My name is Sandra Palor. I'm 5 years old. And I am a boy kasi. And my birthday is May. Saan na yun? 29. 2016. I live. Yeah. Pegia. Santa. Santa. Teresita. Malasita. Cagayan. Nagkakanta ako. Cagayan. Katiyan. Sabi ko hindi kantak, ma'am. Saan? Saan? Dito. Tikit mo na. Nagkakanta ko. Ilang taon ka na? 5 years old. Ilan ang birthday mo? Yes. May 29, 2016. 2016. 2016.